Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэнньэтэ муҥхаҕа таҕыста. Табаҕа нэһилиэгин олохтоохторо Тэппэ Эбэҕэ нэһилиэк уопсай муҥхатын тэрийдилэр. Онтон Хорообут, Мэлдьэхси, Бүтэйдээх, Бэдьимэ, Сыымах нэһилиэктэрин дьоно-сэргэтэ Мэлдьэхси күөлүгэр кыһыҥҥы балыктааһыҥҥа таҕыстылар. Муҥха күүлэйин туһунан Марина Трифонова сырдатар. Саха киһитэ өбүгэлэрин үгэстэрин тутуһан күн бүгүҥҥэ диэри илдьэ кэлэн Байанай ыйыгар муҥхаҕа мустар. Урукку сылларга табаҕалар улахан эбэҕэ муҥхалыыр буоллахтарына, быйыл эбэлэрин сынньатан Тэппэ күөлгэ муҥханы тэрийдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, 7-8 сыллааҕыта улахан эбэттэн 800-тэн тахса куулу ылан, көмүс хатырыктааҕыттан күндүлээбит. Бу бэттэрээҥҥэ түспүт бу кытыы түспүт Былгаа Гаврил Есимович диэн эдэр киһи киһи мухата, онтон оттуга ол сылдьааччы Былга Василий Николаевич эмиэ мухамыдьар. Онтон ол уһукка буланна Бурнашевтар Алексей Павлович диэн, Павел Алексеевич диэн киһи мухата сылдьар. Онон төһө байана бэйэтэ төһөнү көрөрүнэн, төһөнү биэрэринэн баар буолуо, оттон аны киһи туох да диэн тымтыктанан көрбөт. Мэлдьэхси сиригэр-уотугар Бэрдьигэстээх күөлүгэр саас суола үрэҕин хаайан балыгын тупсарар сыалтан уутун сайҕаппыттар. Бэрдьигэстээх күөлүгэр Мэлдьэхси, Хорообут, Бүтэйдээх, Бэдьимэ, Сыымах нэһилиэктэрин дьоно-сэргэтэ мустан алта муҥханы түһэрдилэр. Дьон-сэргэ кэлиитэ көрдөххө балачча. Так билигин дөксө кэлэллэрэ булуоттан түргэнник таһаара охсон төһө кэлбитин барыллаан ааҕан, төһө киһи кэлбитин ааҕан, түҥэтиини тэрийдэхпитинэ оттон дьоҥҥо быйыл сөптөөх үллэһик буолсу быһыылаах. Олохтоохтор этэллэринэн күөллэр сыллата көмүс хатырыктаахтан бэрсэн, дьонун аһатан кэллилэр. Муда сырыыга баай Байанай собо балыгынан күндүлээн, муҥхаҕа мустубуттары үөртэ. Марина Трифонова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.